Þetta litla hús baðhúsið sem byggt úr síberískum rekavið, en það dálítið eins og húsið í stuðmannamyndinni. Lítið að utan, en stórt að innan. Allt innan stokks úr endurunnu efni sem gefur einstaka stemningu og ýtir undir tímaleysið sem hér ríkir. Gufubaðið smíðað úr íslenskri ösp. Hér slökunarrými með eldstæði. Hinn fullkomni staður til að endurhlaða batteríin og láta degra við sig. Eða mýkja lúna vöðva í heitri laug eftir ævintýri eða göngu dagsins.